Okay, táid beá éigen. Okay, díodíomh chairde, fáilte, agus seart na Gaeilge chuna díomh. Happy week of Irish. Doesn't sound right, Asperla, does it? Seart na Gaeilge. Yeah, well, aniu be me ag Lord le Dane a ríis, back by popular demand. Bhí galore daoine I cur ceistem faoi córa eile a bheith agam le Dane. A lot of people were asking me to have another conversation le Dane, so seo muid. Agus just tú Gaeilge ríis, Molly? Agus tusa, could you mar tatu aniu? Tá mé go bra, tá mé tar éis an duine Dith mé prátaí agus ispíní rinne mé dearmadair ispíní clonakilty sausages ispíní clonakilty ó Corcaigh agus mar sin tá mé ar bhain na muice. So bangers and mash? Yeah, sinné, bangers and mash, yeah. Yeah, bélia mai, yeah, good jazz. Tá mé go mai, gur maigad, yeah. Tá mé ar bís. Tá, well inis, seart na Gaeilge táin agus ba bhaithlam, cúpla rud a dheanú, cúpla rud ar Instagram agus YouTube, ach bunim soltas, so tá mé gríthach ach tá mé sásta. Agus tú hain? Cuairdegus mar tá do chanéal ar YouTube agus na léinte ar Instagram ag fós go tapa agus tusa an fá a bhfuil sé agus cuairdegus tá tú ag déanamh go húntaach. Gur maigad, yeah, tá sé scanrúil ach an aird orm ach tá méanta sásta faoi gur maigad. Agus tú hain bhfuil tusa gríthach na léitheanta seo? Yeah, tá mé táim gnóthach tá go leor jobbanna na léitheanta seo tá siopa a gom I Loch Orman mar is gúnadóir I mo bhancéile agus tá méid anna gnóthach leis sin mar níl lán siopaí eile I Loch Orman a bheith ag déanamh rudaí le AD agus gúnadóir go sonrach. Agus táim ag díriú an chanéal eile le bheith fearnach. Mo chanéal eile a bheith ag... Yeah, tá sé. Tá an chanéal sin ag fás. Yes, agus tá sé ag déanamh go maith ag forbert agus ag fós agus tá go leor daoine go sonrach daoine óga ag fécinn an chanéal eile. Just Dane Ty is anime. Yeah, Harja. Dane Ty. Yeah, agus... Tá tú ag fólam seamáint. Yeah, cur míle buchas ná. Má tá tú ag fólam tamáns nó cúpla daoine ar siúra in Éireann ó America ó Gúcas agus bhí siad bhí spéise a cénsáis rialcanna ar an móthir in Éireann agus rudí mar sin. Agus le déanaí táim ag cruthú cúpla físeán as Gaeilge. Tá bailach nua a gom níl éon béarla ar má chuid físeán I láthair na hóra ar rénos. Níl mé cinnte an bhfuil sé an bhfuil an físeán seo. Go job. Yeah, just inis agus mar má tá mé ag fálam Gaeilge is fearlam an bailach seo. Má tá mé ag fálam mar hampla idáil. Frankis. Tá sé níos fearr nóir atá mise agus an daoine eile ag caint antseanga ó bháin. Tá an ceart agus. Conas atá tú le idáil an bhfuil tú ar gama leisceil idáilach is tócha. Yeah, idális, tá mé is sprálam idális. Yeah, sprálam idális. Just chuann sé ahasarm in ar bhíam ag Lord as a dális ná ag arc airrod as a dális is sprálam antseanga. Yeah, tá mé a ggóil go mai. Bíam ag deanú rang amháin ar italki a an seartain, so bíon córa agam as a dális agus bíam ag deanú Malar tú Changa fásta language exchange tá aithne agam ar rinne san idal
atá géirí Gaeilge a ólam agus mar is éannach í wathair so bíimiid ag Lord Rudbug as Gaeilge agus an sin as a dális so tá sé Dá inta jazz. i dorí comáile sin. Tá I dála sin mo chuí. So is bralam de réir cosúlaachta ar réos? yeah, no, is is bralam agus tá méid sú go mór le dul arás go dtí an idal. Bhí mé san idal I mí ébrain an nuirí so tú ag agus nu go mór leis an taistil sin. yeah caihí mé dul arás agus bhhaithlam taistil sa tuiscart sa deiscart I lár na hidália. Ach yeah, tá mé ag go go maiid leis sin na dális díirí mé as Spáinis yeah, well tá mé ag leacu sosa faoi láthair ag leacu sosa yeah, bé mé ag fólam a rís Beiidir in ééis seart na Gaeilge bé mé ag fólam Spáinise a rís ach faoi láthair na dális agus seart na Gaeilge agus thosaí mé ag fólam Pólaineise. Maithú agus céáis focail nó frásí as so rudí aonanta bunúsacha so like cheist Cosú le díomhhuit Jing dobre gin dobre gin dobre dobranoc ihua sotá dobranoc is dobranoc í Hawaii dóla mé jaachsemáis ach dóla mé sotám tá sé cad é sin or nó céir é sin sotam ceapam má an cálín úna an downarm níl éis gom faoi sin. Yeah, bhí mé ag géirí teanga difriúil a ólam so roinní mé Pólainis mar nuair bhí mé ar scoil is cuihanlumm sa séomh léinn so an sixth bhí hásaí mé ag fólam Rudbug ar Duolingo bhí mé fistrach faoin teanga mar bhí cúpla cara Pólannach agam ar scoil so bhí mé fistrach so thosaí mé ag fólam like Yabuko and Tá bhain sa chusnóir Jaascéile agus maithú agus mar óldait tá go leor daoine in éireann ó fólann ó cúpla tá go leor agus tá mar óldait is má bhancéile is í as an fólann ó cúpla agus nóair a chuúla mé má bhancéile ag caint as fólann bhuascail sé an sim a bheith gom mar leis má hanga féin agus mar sin de tar éis sin thosaigh mé is cuihanlumm bhí muid ag glóir faoi sin beidir sa chéadaí seán a rinmuid le chéile is cuihanlumm go nuirt tú éis sin ar thula tú de bhain chéile ag Lord Pólainis a bhí tosa a géirí de cheanga dúchas hain a Lord so ainta jazz, but is bralam na Pólainí is daoine ainta cardúil agus jazz éid sílam agus céir an mar leis an teanga éasca nó níos éasca an bhfuil fólanis níos deachar nó idálach go cinse tá Pólainis a bhád níos deachra so just a charde man bhfuil se cinse beag an at is tócha. Yes, tá lán like le chéile tá sé deachar like an focail like goma leis scéal sílam it's like sé prasam it's like an deachar ach agus tá sé difriúil tá idális bhí Spáinis agam so bhí idális cosúla Spáinis ach cosúla béarla fásta. Also like English, with a lot of things. Tá cadrah idir an idálach agus Francíse agus an go díreach. Tá siad is teangacha romansúla éid is teangacha the clown céine is tócha. Go díreach so is dúchlan í
Polnis faoi láthair ach is maith le mé agus níl sprach bí agam. I've no goal. It's just fóla míam rudbug. Yeah. Just a little bit agus mas maithlam fóla móí mé níos mó. Sinné agus de réir a chéile a hátar na Caisleáin. Go ddíireach, sin ceann mai. Maithú agus goneirí leat agus bin soltas. Gur maigad, tá méagsú go mór le níos mó á ólam ach so ní chial méid go mé muid ag glóirt faoi Polnis ach seamuid. Úna an down arm fresh. Okay, so Beiidir mó just cai mé arc ar an chat. So hi Harja, and níl muid ag tuairt ná airde ormh. Not ignoring anyone, so sin chunig mé an chat inis ní acha mé sin ach tá pop out so just chiefí mé má tá ceist ar bí ag duine ar bí no níl ceist ar bí sprála a dalais fásta maithú málaí gur maigad Scarlett agus maithú hain an as lach Garman Dane. Harry Clark. Yes, sinné. Níl mé cinse an as lach Garman who? Is as lach Garman mé. Ní is agam. In scóirthe go sunrach rugga mé I ospedéil lach Garman agus níos tá an tinine ag dó san ospedéile ar anis níl mé cinnte go raibh tú ag fécinn ar an nuacht ach rugga mé lech Garman agus nóir bhí mé níos óige caith mé go leor am ina scóirthe I lár an únta agus den nóir bhí mé 5 bliain déagdís bhog mé go dtí cathair lech Garman agus tá mé an seo anis agus faoi sin agus drastal mé I Port Lorga ach is as lech Garman mé agus is as dún an gá tosa féin in case you didn't know sas dún an all mé so caithí mé cuairt a thuirtear lech Garman go fáil bhí mé ag Gorky agus Gaeilge a limneach ach ba bhaithlam dul go lech Garman tá cuma Allan ar an trá is bralam an trá. tá an trá chur chló tá sé go háling an trá istéise ar fud na tíre. Ar fud na tíre níos fearr na dálamsa ar réanos. Ach ní ró tú a nún na ná. Tá leis go. Chúla mé go bhfuil dún an gá fíoráling ar fad. Agus ar an drochóir tá cúpla cúnta in éireann ní raibh mé ar agus dún an gá agus an sligach agus ardmhacha na cúnta a bhfuil ar an iar túisceart. Ach bhí tú an aithin tír eile? Na cúnta eile in éireann? Bhí tú sna tíortha ar sna condaithe eile? Tá mé drastal mé a lán chunta in éireann mar shampla an bblion se caite bhí mé I dtíre agus bhí sé go húntaach tros timpeall na Balaí an Balaí agus bhí sé an spéisiúil agus mar sóbit tá anna sim agam sa folaíocht agus na cuasaí rá agus rudaí mar sin agus mar sin de bhí sé go húntaach. Agus I mé firste cúpla am le déine mar tá an bóthir furfa idir lech Garman agus Bailíoch Lia agus an sin idir Bailíoch Lia agus mé first is an bóthir díreach é? Sinné gá léine idir lech Garman ina scóirthe is dócha agus ó ina scóirthe tá gá léine ar an mótarbhealach go díreach go béal firste sinné agus cibé dáma am? Cúpla uair ceithre uair idir lech Garman agus Bailíoch Lia ó agus
uair agus leathuair Mhm. agus go dtí béal feirste is tócha um, uair agus leathuair nó Mhm. gá uair eile. Yeah, Mhm. agus níl sé róáda níl sé ró Jackar mar tá go leor stáisiún Yeah. ar taobh an bóthir agus Mm. agus tá na bóthir ag féosú le déine agus Yeah. Mm. tá sé Níos éasca. fearr na boithre go Ó fadó fadó. Ó yeah, no is fiú cuimhin liom. inis like mátá tú a ggóil go áit faoin tua, like nuair a bhí mé ggóil Yeah, go idir yeah. scéal, so glán colm cilne na boithre. Oh, yeah, yeah. Miltenach. Tuigim tá like you know, Miltenach agus yeah, agus yeah, Kiri ar an bmháthair, sheep on the road, you know, we love to yeah, see it ach yeah. Like bhí sé dul. tá sé Jackar ar fad. Mm. So tá tá Yeah, yeah, tá tá siad áit an ag géirí níos fearr ach sin cuidte. It's like that's a part of it. Dúirt duine a bhhain é sin lom dúirt sé is bralam an báthair go idir scéal. You know, yeah, is bralam é sin, it's like, you know, it's cuidte. yeah. So take Gone 'em, out. take 'em é sin, Yeah, yeah. gone hours. Okay, tíam cúpla ceist, Oh yeah. Hi Molly agus Dane tá canús jazzún anál agus sa Molly gur maigad. Ceistar Dane an bhfuil Gaeilge ag do bhain. Ceist maith ar fad. Nuair atá mé sa siopa táim ag múna na daoine eile a bheith ag obair sa siopa Mhm, cúpla frásaí agus cúpla focail mar mhm, hampla díobhuit mhm, agus conna satá tú agus sláán mhm. agus an frása róthábhachtach cábhfuil má cupán té. Tá sin an tábhachtach. Ach mar leis má bhean céile níl an Gaeilge a cé Mhm. tá Well, sé an táim tá faoi sibh gom gohfuil si ag caint á spéirle yeah, le bheith yeah. fearna. Well, Ach sin an cúpla cheist focail an bhfuil Polanish agat sa, you know, sin an cheist tá fásta. cúpla focail, cúpla frásaí, Mhm, tá Tá má fólanis níos fearr ná a Gaeilge ar mo chuid ar mo bhancéile ar rénos. mm. Ah, Agus maithú. bhí mé ag tastal ar fólanis cúpla seachtain ó hin. Mm, Bhí mar ag tastal go cialsa mhm, agus sin é an cathair a rugad agus tóga í. Agus mhm. bhí sé go húntaach ach níl a lán daoine on cialsa ábalta caint nó leabhart á spéirle. Ar Agus mar dóigh. sin de buchas le dia mar Google Translate. Tá sé an cabhar ar fad. Ach é sin Yeah. ráite tá sé go bra mar go leor daoine ag tuiscint hello or how Yeah. much is it Mhm. or goodbye na rudí nó frásaí Yeah. beag. Ach yeah, tá cúpla Yeah, no frásaí, tá tá cúpla maithú yeah, hain, yeah, maithú ach hain. it's níl sé mo chrí. Yeah. Tá is agat mar tá Gaeilge mo chrí agus mar Tá sin de yeah, i tá simple dochraí i gom. máchraí i grí achan duine ag arcaíonn tásúlagam, yeah. Mhm, Ach duné, an bhfuil yeah, no, níl béarla inar gríthe. Níl teanga ar bí eile just Gaeilge go bhhain. yeah, ein Yeah. tíim leat. Go maith. So that Okay, so sin é yeah, sin Lifeguards Ireland, ceist do yeah. bhhain. Agus gur maith agad as an ceist Lifeguards Ireland. Mhm. Yeah, agus sin Yeah. é. Yeah, cashed why. Okay, Kristen. Okay, cashed on learning Gaelic and I'm catching some of what you're saying, so I feel good about it. Oh, good jazz. Kristen, my who. Yeah, sinna just caiithi tú éistart le daoine agus de réir a chéile a thugtar na cashline mar a dúirt Dane. Oh yeah, yeah, sin Mhm. é like frása anna táhachtach. Is bralum na seanachil Mhm. mar tá siad éasca agus tá siad áirúnach go Mhm. háirthe nóir tá tú stuck ar focail or maybe beidir Yeah. ag strackled mar leis antseanga. So is Yeah. fearlam an seanachil seo. De réir a chéile a thugtar na Cashláán. Yeah, agus tá As sé fairle, chomh fíor. Rome wasn't built in a day, Yes, or rum. the Mhm. Sunrock, it takes a while to build your castle.
Rire exactly. chéile a thugtaí Yes. Mhm. Yeah, castles are built one after the other, or yeah, in é. it's brala me, yeah. So curhí me bhfuil mé able to beidir, síl go bhfuil mé able to, yes, tá mé able to banner a chur leis an teanach go go réir a chéile a thugtar na cáislein go maiid. Oh, yeah, Um, yeah, mhm. uh-huh. Okay, an bhfuil ceisna eile ann? Hmm. Okay. Níl mé cinse faoin banner níl sé ann. Oh, okay, scroll. Okay, scroll. Níl mé cinse. So scroll across bottom ar into being, banner ag daoine ar an live ach tá Mhm. StreamYard nua ach Fiberbee. Okay. So, ar all sibh vodka pólnach riú. Ceisthaid Dane. Oh, an ceist spéisiúil, le bheith fearnach níl mé ag ól éon alcóil ar fad, uh, Maithú. le roinnt blianta anuas. Fear cloiste. Is Mhm. bralum uisce, bainne agus cupán té, Barry's tea Yeah. go spunnach. Mis se fásta ní bhíam ag gáil go minic. Álam Mhm. amháim go ham, lá ile pádraig Yeah, bé mé ag gáil go cinse ach ní álam go minic, yeah, yeah, nálaigh breith lá, ach no, ní mhm, ró vodka Polnach agam agus mhm. is rud maithé sin thula mé Ó go bhfuil tá sé ar láidir. coolla mé go bhfuil sé anna láidir ar Yeah, fad agus no, ní bhéon ábalta, ní bhéon agus ábalta. mise freisin, yeah. Is mai liomsa, cocktails agus, rudí milse ach vodka Yeah, Polnach, no, níl yeah. mé ábalta. Is bhil am peanta Guinness nuair a bhí mé níos óige. Mm, Darlamsa tá sé go bra like nóair atá mé yeah, ag sa teach tarhanna agus yeah, Guinness, mhm. anna Do blasta ar lá. fad. Yeah, Yeah. uh-huh, Gan leisce ach ná níl mé ag gáil anois, yeah, agus mhm. tá mé sásta faoi sin. Yeah, no, Um, maithú. mhm. Okay, ceisní eile. Breithin sé ar an okay, daoine ag labhairt faoi rudaí de friúla. Ar lé tú mála ar lé tú blath na dulach? Yeah, garscéalta. No. So lé mé garscéal ar líne ach bé mé ag fáil an lór. So I'll be getting the book Blath na dulach, mar lé mé garscéal amháin ar líne, bhí sé onanta mai ach Yeah, tá tá cúpla. na gearcéalte go maith dit Mm, agus tá leabhar agam a just mhm, fan nóid uh-huh, seo. mhm. Tá fecin an bhacha tú short story. Yeah, Lord my. Mhm. Yeah, sorry. Yeah, Agus Ollie Richards. Uh-huh. is bralam é agus gach oíche tá ag léamh, beag an píosa nó Mhm. scéal Yeah, amháin. scéal amháin. Agus tá sé éasca agus tá sé go matam is Yeah. even am an leabhar seo. Yeah, so bhí an lór sin agamsa a Spáis agus Idalis, mar Jan an siad na lóir hí sin I dteangacha eile. Agus bhí sé onanta mai, so ceannaí mé an ceann intermediate Spáis agus an ceann beginner as Idalis, agus bhí sé onanta úsáideach, mar níl siad rá dhheachar agus Mhm. tá siad, simúil golóir. So yeah, no bé mé ag ceannach blath na dulach ach tá cúpla lór agam faoi láthair caithfí mé léú. So yes, Yeah, sin é. tá simime go sa gearcéal de seo mar de réir deadarmh as ula Yes, so as cúgal, yes, yeah, brala mé sin, yeah. so No, s deas rudí as cúga olú a eáil mar, sílam go mbíon níos mó rudaí ar fáil as canúint connacht ná na muúin, so is deas é sin a eáil. yeah. Ach sin é sin níl níos mó ceistena ach iniu bhí plán agin Lord faoi cúpla rud atá cinál i méal an phobal faoi láthair.
in the mouth of the public at the moment. So Paul Mescal, Honnock 2 and Fishan. Yeah. fuck. Céir fear atá é. Yeah, bhí aglah aige le Iriseoir nó láthair ó TG Cahar is dócha, agus bhí an aglah an spéisiúil. De réir dealamh tá sé beagán ag strachelt ag chaint Gaeilge ach táim anna broadúlas agus rinne sé a dhíthil agus Rin sé íhil agus ahan rud a dúirt sé bhí sé ag gceart. Bhí an Gaeilge ceart agus is cuma faoi sin. Is cuma ach bhí sé ag gceart. Bhí mérig ar a chud Gaeilge is dócha, but rusty, but ní ró sé. Sílam go neirt sé ag Pontse Bhainó tá bronnarm tá a chud Gaeilge go donna beidir go neirt sé agus sin an tús má agus tar éis sin tá na focail agus na frásaí ag teacht is tócha. Rinne sé go húntaach mar níl sé ag éireas rinne sé anna dhíthil agus mar dúirtú féin bhí sé ceart le gach rud agus I mean is cuma faoi sin ar aonos is cuma faoi báthún ach cad é an seanachil is fearr Gaeilge bhriste ná béle cliste. There you go, sin é. Agus is fearr Gaeilge briste ná béle cliste, gan báid. Tá an seanachil sin anna áirúnach inis is tócha. Tá ceart agat. Agus bhí ahan duine ag loirt faoi, bhí daine ag rá maithú Paul Mescal agus bhí Brendan Gleeson ag loirt as Gaeilge fásta ach caca milliis tá aithne ag daine ar Brendan. Caca milliis, cos tá a lán daine ag brathnú an ar scóil sa áirteist nach bhfuil se? Yes, níor a rinn mise an áirteist rinn mé staidir ar caca milliis tá mé traumatised. An péist bhí sé go hálan. Níor bhí sé ihe an caca milliis go Tá lipi deasa aige nachhfuil. Tá an picúir a cheann agus tá sé sitidir fadó. Nuair a chuala mé an agalah le Paul Mescal thosaigh mé ag smaoinemh cénsáis an Oedicus. Mar tá go leor daoine óga go háirithe na daoine ag freastal an Gaelscoil agus an Manscoil. Tá lán muín acu nuair a bhí siad níos óga ach tar éis an scoil dairigh siad as an Gaeilge agus níl siad ag cleachta an Gaeilge agus is mór an trú é nach bhfuil? Tá an ceart agat agus chuann sé Lauren Whelan ag gcuimhne dú mar bhí réaltaí na Gaeltárta ar siúl an televís ihe chéading? No, ihe bhhart? Ihe bhhart is tócha. Rinne sé bhí mé ag fécint ach níl mé ag fécint ar an chlár seo bio. Bhí mé ag agus RT player. Sin é ar an RT player, agus bhfuil mé láran ó a bháin nóair cos bhí mé ag chóibrú léhí mar ar an drothóir hep si an scrúdú mána cúpla am. Agus níl sé faoi rún mar rinne si go leor físeán faoi leor si faoi níl mé ag caint nó ag créile níl le leor sé faoi sin siú agus cáil ar an TikTok pepper hí cúpla agus tá a chuid Gaeilge go húnach mar tá mé ag caint le láran mína saon gavíle as Gaeilge agus níl sé
níl sé créile ar an YouTube mar Mhm. bearda is an teanga Mhm. is fearid. Yeah. Ach yeah, drastal si an manscoil agus an ghfuilscoil nóir bhí siad níos óige agus Yeah. tá chuid ghfuilge go thúntaach. Beidir go bhfuil na muín, beag an Yeah. ach tá si go thúntaach. Anna Beidir yeah, cordú money. agus Mhm. duine den sco. Yeah. Yeah, no, so dark mé ar an chéad agran aniu ar RT player. Yeah, So a háde tá mar ag loirt faoin show realty na géaltarta so Gaeltachta. chuirhí mé Yeah, sa chat. réaltaí na Gaeltachta, yeah, sin é. Yeah. Agus tá sé ar fáil ar RT, I mean, is it RTA? No, Yeah, RTE. yeah, yeah, Yeah. either. Yeah. Yeah, RT player. Or as I would have said, RTE. Ach, inis ní dearmé sin mar bíon daine a gaiire nuair dearm PQR. Okay. Hosí mé ag ra R mar I don't know, sílan daine go bhfuil se granmar. Ach, yeah, so tá sé ar fáil ar RTA player agus is clár telefíse é faoi daoine cáiliúla ag fólam na Gaeilge arís. Agus chéan siad go dtí an Gaeltart ranna firste. So they go to the Gaeltart in ranna firste. Agus fólamíonn siad. Gama leisceil. An bhfuil sé dúna nál, Molly? Gama leisceil. Yeah, ranna firste, yeah. Anú na Ceart. nál. Okay. Yeah, sinné sin an áit. Agus bhí sé anna spéisiúil agus granúir as well. Yeah. Mar tá Fred an Fear Green comedian, funny man, Fear Green. Yes, Fred. Tá sé. Nóair a chunig mé ag féchant ar a aig. Yeah. Just aig. Thosig mé ag gaiire. Mar an sé granmhar. an corpteanga, like, Yeah. tá sé go. Yeah, agus go dé a dúirt sé bhí sé ag loirt faoi súla an ar eile bhí sé ag rá tásúla glasrí agat. You've vegetable eyes, not green eyes. Chunig mé an fear seo cúpla am ar an telefís. Yeah. Agus réitíonn na daoine go maith le chéile. So sin é Fred níl mé cinnta faoin anam eile. Fred Lauren Whelan, Amanda Bronker, agus Des Cahill. Is Láir Thór é Des Cahill. Yeah, bíonn sé Johnny like was it Up for the Match or something? Yeah, agus ar an radio go háirithe maidir leis an sport agus sport. Sunday sport agus ag baint leis an Cumann Lucas Squale agus ruí mar sin. Agus an Sunday game hí is Láir Thór é an chlár sin. Ach dairigh sé as an chlár sin a níis is tócha. Yeah. But na daoine go thúntaach agus tá siad go maith le chéile agus tá chemistry on. Yeah, réitíonn siad go maith le, yeah. Agus sin an rud is táhairtaí, má tá chemistry idir na daoine, bé buintí tú soltas is tócha. Yeah. Ach nó tá Gaeilge génta mai ag Lauren. Ach tá sé simúil mar tá níos mó Gaeilge ag Lauren, níos leo Gaeilge ag duine eile ach tá mé ar bís chun na tuairthaí a eáil. Can't wait to see the results. Yeah, ag sé an spéisiúil. Yeah. Níl mé cinnta céhéad chlár beidir cúpla chlár is tócha. Ach beag gama leisceil, beag an deire an spéisiúil ar fad. Yeah. No, bé sé. Tá Gaeilge, tá Amanda beagán lag, Amanda Bronker. Is í an ban is deise ar fud na tíre beidir 50 bliain ó hin. She was Miss Ireland, I think 20 years ago. Okay, yeah. No, yeah, Dirt Sin, yeah, Miss Ireland, yeah. Agus, tá sí ag déanamh íhil ach tá sí beagán lag, níl a lán muoín aige leis an teanga. Yeah, sin an aig níl muoí neci agus bíonn siad glóirt as béarla ach mar dúirt si tá sí a géirí Gaeilge
óla mar ríis agus yeah, tá mé agsúil go mór leis Mhm. na tuairthaí a bheith is aici a eiceáil mar yeah, tá agus Cool. tá fear grin so bíonn si cinál granmhar faoi An granmór, yeah. agus yeah, is Agus tásúla maithlim gom na pásantartaí de friúla. sin gan dat. Agus tásúla gom go bhfuil na déanra eile generalta ag tuairt muín agus ag tuairt inspirádach as an chláir sin, mar tá sé anna táhachtach ar fad. Tá agus sinna chuis is maithlim an chláir Mhm. mar just sílam like tíam níos mó rudí mar sin inis like chláirithe nó just rudí faoi daoine ag fólam a ríis ná ag chur fios ar a gcuid Gaeilge Mhm. agus is maithlim é sin tá sé táhairta mar like ma eicimid sainolaithe i gcónaí. If we Okay. always see experts, it's like Mhm. it's tá sé níos deacra cinnal Yeah, relate. tá Mhm. lán ólas ar lína beidir go bunúsach bhfuilge. Agus Mhm. tá lán ólas ar mar leis like, nuacht agus tá na láthóir Yes. ag caint go Mhm. gasta Gas. agus cosú le man daoine Mhm. daoine atá ag fiosú ach Yeah. níl siad líomhá fósta. Tá Yeah. tá an tá an tá an grúpa seo anna táhachtach agus tásúla Tá. gom go méid níos mó ólas nó chlár nó Yeah, sílam tiltéar go ar mé. fáil. Sílam go mé. Tásúla gom, Tá tásúla gom. yeah, tá an chláir Well, seo agus bhí Paul Mescal ag Lort más Gaeilge agus bhí an scéim sin Creidim onit sílam a mí dhearú for. mhm. Bhí sé cinál Agus ar na agus main ar na main hóisií. yeah, agus comála sin tá an scanán an cholín ciún Mhm. sa nuacht inis agus Tá. ar an drochóir níocha mé an scanán fósta ach tú Amach féin leat. tú Amach féin? leat. Yeah, aight. Tá sé feice agam, yeah. 3 uair Agus inis. Mhm. trí So uair. mhm. Yeah. Beag an fada. Yeah. Yeah. Ach is bralam an scanan agus bhí mé cíú ag an ddíú achan uair. At the end, I was crying every time. Oh, Is scanan just cho jazz agus like níl na focail agam. Like is scanan specialta you know. Agus agus tá cén makes is Gaeilge? An bhfuil an Gaeilge éasca a thuiscin? yeah, canimn sin na Néise sílam. Yeah, Okay. um sa rin. I Bord Láirge? Á, Uh-huh. go húntaach. Níos tá mé ar bís. Yeah. An Yeah, an caiici tú eáil. níl Yeah. díl is gom faoi sin. Tá sé arás Yeah, tá mé yeah, ar bís. sin rud a thula mé, so tá ceanal like sílam ggóil Okay, canimn na muúin ag na daine sin rudbug. okay. Yeah. Ceart, ceart. Um, yeah, so just bhí sé go hálan an scanan go hálan agus tá agsúil go mór leis na Oscars. Yeah, sin tá Yeah, mé agsúil go mór le sin yeah. tásúla gom go go bhfuil brontanas mór Oh, aníonna yeah, sin. tásúla gom. Yeah, Yeah. it's rud aontaach go bhfuil siad ainmníthe fiú. The fact they're nominated is tá sé aonanta agus béis siad ag ggóil go dtí na Oscars ach yeah, ba bhaithlam Mhm. tá mé agsúil go mór leis agus tá Yeah. mé Agus ag í. rih sin cúpla bliain ó hin chunig mé an scanán sa pictorial Black 47. Scanan ar dói. Mhm. Is bralum mé ach tá sé tá sé Jackar agáil ag an am chéine Yeah. ach tá sé tá anna Oh, spéisiúil gandid. Mhm. is fearlam an stair agus is fearlam stair Yeah. na hhéireann Mhm. agus an Gorta mór agus Yes. No, bhí sé tá an yeah. scanan ag
ag insint an scéal faoi an Gorta Mór agus an Yeah. agódach Mhm. is sin agus just ar aus ar fad. Ar áis bhain mé Yeah. an soltas tháinig mé sa fictúrán agus an sin siad an goró sé ar fáil ar Netflix ar fá tamalt ach anis ní chialam go bhfuil sé ar fáil ar Netflix Okay. Beiidir i ddíortha eile ach Yeah. ná bhí scan an aonanta mai. Agus bhfuil bé níos mó scanáin as Gaeilge amachchan seo inis. Ceart ceart. Yeah. Agus bhí me a bhí ás an danarm faoi sin mar nar níl an scanán ar fáil Mhm. faoi an Gorta Mór. Mm. No, like le Dane agus mar sin de hí mé Yeah. ar bís faoi sin agus hatan sé go mórlam. Yeah, yeah, ná tá sinnta mai marta níos mó scanan sa fictúrlán agus Mhm. yeah, scanan as Gaeilge. Mhm. Okay, yay, tá mé Yeah. ábhailta sin Yeah. dhéanamh. So tháinig mé an chart jazz seo. It's a nice comment. Oh, Bill. So I feel pretty good today because I can understand about 15% of what you guys are saying. My who, Bill? My who? Mahu. Yeah, that's Shannon Wat ag Toos. fiosú Ga me leis. Yeah. Wat ag fiosú Bill Mhm. McGee. Chun Yeah. tá Bill? Yeah, conna sa tattoo Bill, conna sa tá Bill na Coney in Florida. So Okay. yeah. Ceart go leor gus cuinig leis antseanga Mhm. Bill. Yeah, bhí Agus Bill ag an arcar ar Instagram comment inné, so okay, ceart go leor agus an comment eile tá an ring gar do Loch Gorman. Yeah, mhm. tá an ring é cúnta Port Lorga. Tá. Um, Mhm. agus nóir tá mé má tá mé ag tastal idir Loch Gorman agus Corcaigh nó Limonach. Níl sé go minic ach nóir tá mé ag bhí mé drastal mé an ring agus Mhm. ar chlé as an bóthir agus tá café jazz Uh-huh. an sin Mhm. agus siopa agus tá gachród a scoilge agus na daine ag caint a scoilge agus is an sráidbhaile in aice leis an trá agus tá na Mhm. radiocanna háling ar fad Mhm. cosúla dúna á Mhm. málaí Yeah. agus tá sé fíoráling ar fad Mhm. Mhm. fíoráling agus tá sé is má híim go húntaach agus dóigú mar tá sé in aice le Loch Gorman. Yeah. No, é sin ráite níl sé de 10 nóméid nó 20 nóméid tá Yeah. Port Larga beidir dat is cuaig agus an dún garvan beidir ó agus fiche is dócha ó Mhm. Loch Mhm. Gorman Mhm. ach Yeah. Yeah. tá sé áit an a bhar fad. Yeah. Yeah, ná caithfí mar dúirt mai caithfí mé. Mhm. Tuairtí mé cuairt ar Loch Arman agus deanhíimiid fhí sean a barsan in person. Yes, Mar but sin. bhrála mé Yeah. inistom nóir tá tú Yeah. Gorman. Agus chuí tosa go dún na ná. Yeah. Ceart I definitely I promise because like tásúlagam go méid mé cuat Mhm. ar dúna ngáil mar coolla Yeah. mé go lóródaí faoin na canuch agus Oh, na yeah. daoine Mhm. agus na farige agus áit Yeah. No, fíorálaing. it's that specialty. Yeah. Go cinse. George Bill, I need to hang out with you. I need to hang out with you two for about 3 months. I should be into. Yeah, maybe we should start doing something like that. Like, come. In person maybe meet Yeah. and greet bula leis Oh, an but Ralamation, yeah. bula Ralam. leis na Sínta Seoirí Yeah. Oh, sé dúnta. Véisi ar dói, yeah. Misisiús Mhm, tosa, yeah. Meet and greet ar dói. mhm. Okay, Maggie, tá mé dulgadtí an fictúrán a nocht agus tífa mé an chalín cuain faoi dhearú. Mai Oh, who, Maggie, go yeah. dúntaach Maggie When agus he tú soltas, Maggie, yeah, agus, gan yeah. doubt. Agus tá aithneog go ar Maggie bhí si in Éireann an tartan seo caite sílam Maggie an tartan seo caite bhí tú in Éireann. I think just Okay. last week she was in Ireland. Ceart Den ceart chéadúr go is as na Oh, stáití hí Mississippi sí beidir? ar Siúra.
Yeah, bhí si an airan den chéadú, yeah, ar Ceart go leor. sira. So, Agus bin um, soltas an scanán Maggie tásúla yeah. dom Yeah, bé tú ag feiceáil an scan an rih Dane, so maithú. yeah, tá náir an danar am inis. Yeah, caiithí tú dul a nocht, you know, Mhm. 5 picture land. Ach, tháinig mé ceist eile Richard cé áit an bhfuil scanan le fáil le a hol. So faoi láthair sílam go bhfuil an scanáin um, i picture leanaí, so just in cinemas Mhm. faoi láthair. Thula mé go bhfuil sé ar Apple TV ach dúirt cúpla duine nachró, dúirt cúpla duine go raibh sé ar fáil fa chunne pre-order. So níl mé cinnteach sílam iné na Oscars, sílam go mé an cailín cún ar fáil in áitina eile is dócha ar Mhm. líne agus you know, rudí mar sin beidir Netflix fé sé ar dói. Ach ceistena eile ceistena eile. Dún an gála bú. Yeah. Mai an fearr, Paul. Yeah. Um, okay, dúirt Maggie bhí mé tá ceart agat, yeah. Bhí sin ar an tartan seo caite go jazz. Agus Ok. inis dom an bhfuil an raibh tú ag tomáint Maggie agus cén Yeah, Maggie an taí. mhm. Yeah, an raibh tú ag tiomáint Maggie mar tháinig mé ar Instagram bhí si ar fud na tíre. You know, bhí si like mé firstste en nu naál vi sé mai ha clia so beter, you Yeah, know. yeah, béidir Yeah. agus mátá si ag tomáint an éan is tócha go raibh scéal granúr Yeah. mar leis an bóthir agus an cathair agus Yeah. an Beidir cuairde. agalú ar de chanéil. My Mhm. traumatizing experience ag trauma sin airan. Yeah, yeah, tá cúpla colcathair a gom ó nua áhach ó thuúchas Mhm. agus bhí siad ar cuairt in éireann cúpla bliain ó hin agus yeah, dar leis má colcathair tá sé tá lán deacrachtaí ag baint leis an Mhm. tomáint in éireann Á, mar tá sé gan ag doid. tomáint ar an taobh eile den bóthir agus Yeah, sin rud tá amháin an ar bóthir dús. anna beag agus Yeah, yeah. cooing agus, you know, Casta go cinse. Mhm. So ghlach Maggie an train go Belfirste agus stoda. Ah, Yeah. Go mai. Yeah, tan train an níl train anú na nál ach yeah, yeah, disgurt yeah, na hairan yeah, sin níos fearr. is mór an trú Yeah. ach tá an tren idir bailach lí agus be firstste go húntaach an Mhm. Enterprise is an Enterprise? Yeah, yeah, Mhm. Enterprise. Tá se Mhm. like bhí mé ag tastal an tren am bháin cúpla blin ó hin agus bhí se anna compórdaach agus Caro an train? an tren idir bailach lí agus be firstste. Ah, yeah. An Mhm. Enterprise Mhm. anna compórdaach Mhm. níl sé déanaach Yeah. agus tá sé anna áirúnach ar fad. Yeah, Anna no, aistriú tá chorus ainta mai acu. Yeah, Mhm, go cinse. yeah. So dúirt Maggie go raibh si ag chomlaint mami in núna bhí okay. Bhí Okay. a mommy ag chomlaint in núna nál, and she was the navigator. Oh, Tá tú anna sábháil strasfur anna Kroga. sábháilte. Yeah, yeah, sábháilte. Kroga, yeah. Slán Um, sábháilte nuair tá yeah, tú ag an navigator, yeah. yeah, gan doid. Okay, ar dói. Well, sílam beidir go gréith nóimiid an chóra an sin. Bhí chóra aonanta mai agan. Agus An thiocfaidh an townmaid Lord leat tá an mar townmaid fad. castal go gasta. Yeah, go gasta. Cé go bommate beagnach. Uh-huh. Ach, no, córa aonanta jazz. Agus tá sé cho jazz a bheith ag caint leat ag ní chaithí mé a bheith ag garcar, you know, cue cards na rudder bí mar sin. No, Gus no, bí an córa nádartha agan agus yeah, um, yeah, yeah. mhm. Agus is fearló mé because is tá an córa anna saibhreach agus anna nádortha Yeah, nádartha, yeah, sin an mar rud deirtear. is yeah, sin an rud is fearr agus is tartaí agus
Gur mai ag ahan duine ag arcarin agus ag chur chur ceistena orin agus ag glóirt faoi bheith chomáin sin nú naál agus rudí mar sin bhí sé aonanta jazz Lord libh. Ok, well, i gur Yeah, míle maigat Dane. gur míle maith agat Molly. Hatan sé go mórlam agus is éon am atá mé caiint le tá sé go húntaach. Yeah, caiimiid Lord le chéile a rééis go cin se béimiid ag deanna níos mó fhí sean gandáid. Yep, agus tásúla gom an am meid tú i Loch Gorman. Yes, Go agus luath tosa inú naál, yes yeah, tá dean hí tosa vlog ní a bheith mis lech garman agus dean hí yes mis vlog or no ine an Wallart Major. yeah is mór an trú mar ar an tastal fadó idir Loch Gorman agus dúna ná Yeah. agus beidir láháin I bailá líon mar tá sé i lár na tíre. Yeah, ach, Loch Garman dúnaál, actually jasa, bailthe clia, been there, done that, so. Yeah, yeah. Or wine, Yeah, or wine. go Cínte. cinse. Yeah. Ok, go bra, well, gur míle mai go ríis agus gur míle mai agah a cháde tásúla gom gur bhain sibh sult as, agus bé an beachra file in a dhé seo. So the live stream will be available after this. You can watch it back. A rish must mean lot. And yeah, shart na Gaeilge honna deep. Okay. Okay. Agus gur má gut a cháde agus Molly gur má gut ríis agus Banana white. yeah, Banachtaí. Yeah. Okay. Songful. Iho. Wonderful.